kami mau bangun pake apa? Kami hanya bangun pake ini sa, Aqua, ini kari besi, Aqua. Lu mau bangun pake apa? Mau harap pemerintah, son pemerintah sampe sekarang ini sonde bantu kotong. Jadi kotong musti cari Aqua sa, besi, sepotong-sepotong. Kami mau bangun pake apa? Kami hanya bangun pake ini sa, Aqua, ini kari besi, Aqua. Lu mau bangun pake apa? Mau harap pemerintah, son pemerintah sampe sekarang ini sonde bantu kotong. Jadi kotong musti cari Aqua sa, besi sepotong-sepotong, baru tampung ko beli ini bahan, baru bangun kembali rumah. Takut ujan ini, ujan turun ini lu mau tinggal di mana? Mau harap pemerintah. Hai, pemerintah lipat tangan sekarang ini. Dong tidak hiraukan kotong. Itu. Dong datang liat abis kotong kena musibah, longsor pertama kali. Longsor. Sampe kotong usaha-usaha, sampe ini hari, ini longsor su perbaiki abis. Tinggal rumah ini. Andia kotong kumpul-kumpul uang ini sampe sekarang baru mau bangun ini. Timbang dapat sedikit beli batako, kumpul-kumpul besi, samen, pasir, kas turun ko baru bangun. Baru 2 hari ini bangun. Sekarang beta susah, mau bayar tukang pake apa lai? Ini. Hanya cari ini barang, ini lu mau harap apa coba?